share video-video aku ya teman. Terima kasih semuanya. Ikan badut. Ini adalah ikan badut ya. Ikan badut warnanya sangat lucu. Ada warna orange dan juga putihnya ya. Ikan hilang. Terlihat sangat cantik ya teman-teman. Warnanya juga lucu. Ubur-ubur. Ubur-ubur sangat indah. Wow, bentuknya sangat panjang sekali ekornya. Warnanya juga transparan. Tapi sahabat harus hati-hati ya dengan hewan ini, karena mempunyai listrik yang bisa menyengat manusia. Ikan hiu. Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them. Yankee Doodle, keep it up. Yankee Doodle, Hiu. mind the music and the step, and with the girls be handy. Ikan lumba-lumba. Ini adalah ikan yang sangat lucu sekali sahabat. Lobster. To town a riding on a pony, stuck a feather in his hat and called it macaroni. Yankee Doodle, keep it up. Yankee Doodle, Hewan ini enak loh dimakan sahabat. girls be handy. Kuda laut. Bentuknya sungguh indah dan sangat lucu kan sahabat? Gurita. Gurita. Penyu. Penyu. Ikan letter enam. Ikan letter enam. Anjing laut. Anjing laut. Ikan pari. Ikan pari. Ikan pari sahabat, ikannya suka sembunyi di dalam tanah ya.
menariknya juga loh sahabat. Hati-hati ya kalau ketemu hewan ini. Wow, jalannya di dataran rendah nih ya sahabat. Ikan buntal. Bitches change, they act like I ain't all this. Getting money, nigga, that my main focus.